Caras soras, cars frars, mes affons ed giuvens en Cristus. Las lecziuns biblicas dalla davosa dumengia, la dieschavla dumengia dil temps ordinari, han regurdau nus con impurtont ch'igl ei da tgirar, da haver ina relaziun familiara cun Cristus. Quels che teidlan il plaid da Diu e suondan la veglia da Diu ein per Jesus sco frar ni sora, ni schizun sco ina mumma. La baselgia duess esser ina communitad che viva ina cardientscha cun ina relaziun semeglionta alla famiglia. Nus numnein quei sco il reginavel da Diu sin tiara. Ed oz, l'endischavla dumengia dil temps ordinari raquentan quellas lecziuns biblicas dil crescher da quei reginavel da tschiel. Nus duein spitgar cun pazienzia en oraziun e cun cardientscha sin quei facit. Aber tenor las pretensiuns d'entginas religiuns ni secund il meini da certas gruppaziuns fundamentalists ei il reginavel da Diu enzatgi che duei succeder en quest mument sco in politico. Per els ei il reginavel da Diu buc ina situaziun nua ch'ils carstgauns duein viver tenor la voluntad da Diu en carezia, mobein enzatgei auter dalla pussonza, dalla controlla. Nus savein buc pretender ch'ei creschi frestg immediatamein suenter il semnar. Nus stuein spitgar pazientamein sil temps sil dretg temps. Perquei havein nus udiu egl evangeli dad oz duas grondiusas semeglias da Cristus ch'envidan nus da reflectar sur dal reginavel da Diu, sia cumparsa e sia creschen. La la semeglia dil crescher dil sem e la semeglia dil garnesch da senaf. Jesus di, Cul reginavel da Diu eis ei sco in sco cun in um che ha fiers il sem ella tiara. El va a durmir e leva puspei, ei fa notg e puspei dis, la semenza prui e crescha, el sa buc co. Quella semeglia muossa ch'il reginavel da Diu crescha a moda misteriusa, independentamein da nies agir. Il pur semna, sefida che la natira segida. Cun nossa cardientscha e las ovras che nus fagein en num da Diu va ei semegliontamein. Nus semnein el mund semenza da cardientscha, da carezia e da speronza e beinduras vesein nus buc immediat ils fretgs da nos sforzs. Nus astgein denton sefidar che Diu effectuescha la cardientscha en siu temps ed a sia moda. Ella secunda semeglia plaida Jesus dil sem senaf. Igl ei sco cun in garnesch da senaf. Cura ch'el vegn semnaus el trasch, eis el il pli pign da tut ils sems ch'ei sin tiara, mo inaga ch'el ei semnaus, sesaulza el, daventa la pli gronda da tuttas caglias en iert ed el catscha grond, grondas frastgas, da maniera ch'ils utschals dil tschiel anflan schurmetg en si'umbriva. Quella semeglia muossa a nus ch'era las pli pintgas entschattas san menar a grondas ovras ni finiziuns. La cardientscha, nossa cardientscha sa crescher e daventar pussenta ed aschia porscher tegn e refugi a biars carstgauns, era sch'ella ei all'entschatta pintga sco in garnesch da senaf. Enzatgi da nus ei en desperaziun cun siu lavur, mistregn ni en desperaziun quels en pastoraziun ozildi. Quellas omisduas semeglias suttalingeschan il misteri della cardientscha el reginavel da Diu. Nus essen envidai da haver fidonza en Diu e da haver pazienzia, era sche nus vesein buc ils resultats immediats da nossas stentas. Diu agescha adina el zuppau ed il crescher schabegia sin ina moda che nus havein buc adina capir. Era sche Diu effectuescha la cardientscha, vegnin nus tuttina clamai da separticipar activamein. Sco il pur prepara il prau e semna il sem, essen era nus clamai da preparar il terren pil reginavel da Diu cun nies far, cun nossas ovras, cun nossa oraziun e cun nies exempel etc. Mintga pintga ovra da carezia, mintga plaid che dat curascha e mintga gesta da cumpassiun sa esser in sem che crescha e porta fretg. Caras soras, cars frars en Cristus, lein ir plein fidonza e pazienzia ella jamna nova. Possien nus adina puspei seregurdar che Diu ei en nossa veta ed il mund po operar ed agir, perfin sche nus haveien buc adina veser el. Nies pensum ei da restar fideivels, da semnar e da cultivar. Diu vegn a regalar la carschientscha. Lein far oraziun che nus hagien la pazienzia e la fidonza da spitgar sil plan da Diu e da buc sutschassegiar las pintgas entschattas. Possi nossa cardientscha crescher e purtar fretg per la gloria da Diu e la benedicziun da nus e da nos concarstgauns. Schia giavischel a vus tuts tut bien, ina biala jamna vinavon, oz ina biala dumengia. Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludaus.